Voor giad míle fáilte we cháirde Tráchtaire go dtí Ceallaigh. Tá mí sa barcí Chuilín Netwatch Tráchtaire an nach rion treis teacht amach díoch le cúpla nómad nós bhí sé beagán floch níos slótha na cnéadacha bhad níos deise Tráchtaire agus cluiche olmhór táchtach os cór an dá éireann seo. An drama chailen Tráchtaire ha sé de dul a reistín idir bheánach agus an drama bhóthaigh fanna siad a hús in san óachtar mar ó yeah. An dáireann sin ná Cail Dara agus Líis Tráchtaire Cail Dara búteoirí idir bheánach feithe trí na bheith siad san na géire dul a reis agus í díreach sós blian amháin agus búteoirí idir bheánach feithe dó Líis ina naig Tráchtaire. Tás nó mé Tráchtaire le fuin Cail Dara thá ahrún sam dan sna bán ag Tráchtaire ach an culbáir díoch mar géana sin an don lí os na rahínig istig ag gifir a héam. An lína lán cúil mar géana Fiona Trout Reynolds agus Clifford istig chun cúil agus ahrún san ag gifir sé Tráchtaire Elíní hóhaigh tasnú ag cóig ach tá rús argent imethe ón gcléthe Tráchtaire Lísa Shaw ón ás rí istig de siúd agus taobhléithe Laura Gilbert Tráchtaire. Stig Lord Páirc ha Chris Clifford, captain of the fórne Tráchtaire in jobh dine de Berto Eadstown a gimmer Tráchtaire agus taobhléithe siúd ha Lia Dorn a gimmer to Lord Páirc. Istig chun tosig Claire ní húd amháin dine bheith annachchain séireach Tráchtaire Nasa Dooley istig a gibhre hain diag agus míoní chohartig taobhléithe siúd. Istig chun tosig Ellen Dowling brásás de kickin a sire hógant má hugtar an deiste agus bannacha fíorchain séireach agus bemide fiochantarthaí Tráchtaire Róisí ní bhríonna gibhre ceithirteach taobhla ahrú amháin eile há cóig déag í farráitigin imethe agus éireann Brearton ní amhlú istig de siúd Tráchtaire. Ó heh fuin líise de Tráchtaire beag docrochtaí a chu cheaptha raibh na coitianta Tráchtaire ná Cail Dara chun slua fad a lig bada isteach ó Cail Dara beag nach Tráchtaire mar gan áras ha cluiche eilmhór ag líis níos déanaí Tráchtaire an éireann tasnú ag gibhre héan ímar bharí istig I lár cúil an son taobhléithe siúd ahrú agus dhá ahrú de Líis Tráchtaire in jobh ha Kate Jacob I mithe agus istig de siúd Tráchtaire tá fé McAvoy ó bhailú Roáin istig idir a feithe sé Tráchtaire. An taobhléithe siúd Sinead ní Irial agus gráine lálar a críochtnúach an lína lán chúil. Cúig sé go seacht mar I ggéanas mar a háráit an son Mary Cotter and de Bhórga agus Lauren ní chearnig istig sa lína le chúl. Istig I lár buín an son André Moran captain na fórne taobhla ahrú amháin eile ha Aisling Fitzpatrick I mithe agus istig de siúd Tráchtaire tá ibre a feithe ó Laura Marie Maher os na sáirséalaigh chomathe cethir seacht agus né an son go léir os na sáirséalaigh ban eile os na sáirséalaigh Tráchtaire ná ibre hain diag Éireann Ryle agus taobhléithe siúd Tráchtaire Katie Donoghue agus Gráine Mór agus istig chun tosig a bhíon dain séireach a gcónaí món néirní Bhí féchad amach mó Tráchtaire ha sláda testáil bhuathe siúd má ha siad chun buáil Tráchtaire cheappa taobhléithe siúd ó le Hennessy ha ón Ballycéana agus Emily Lacey istig ag ibre a cóig déag Tráchtaire má ha éon athra eile deire mé léh cha ahrú an taobh ní léin Gortathe de réir damhramh díreach athra tacticúil Tráchtaire cluiche fíor háchtach Tráchtaire in jobh go háirithe cheappa de éireann Cail Dara a hit as a chéile ag tús na bliana má dhéann sibh chuoine siar sin a mí feabhra ach iad a treis dulchan ceang úntaach a dhéanamh ó hin bua I raing a dó sa tre agus iad anis ag gíar a fannacht sós im líana raibh na coitianta Tráchtaire in aig fuireann líise a bhór léas a ceart an tachtan se chatte Cail in aig hibredáin go héasca héana cóig déag dí héana cethir díreach seachtain ó hin gan éon fointe nó cúil fuite ag fuireann líise sa chiad leach beag ortha ahrú olmhór a dhéanamh má se cuasaí agus scóirna aimsú loch sa cléthe tháinig ar ais písín in san Dara leach ach bhí an damáiste déanta faoin drá sin cheaptha. An dá éireann seo well, ní raibh gróbháló sa chraobh sin a fá go bhfuil siad an sa gan éon áras sem léana I máta a trí sin an cluiche déirnach a bhí acu in sna cluiche cáilethe im léana an tríú lás feithe de bheitheh Cail Dara cethir naid déag go dtí díreach naidbuinte in aig lá clia agus líis níos measa fós in aig gaileh seacht feithe dó dí héan a cóig léas a ceart tá feabhas gan éon áras a tastáil go géir ón dá éireann seo chun dulchan ceang éanamh Tráchtaire mar bhí mar
round the cutting to Tráchtaire Kyle Dara and so instant born ha siad in a gimmert is dólam on chlé gdí in deis agus sibse a fiach an der smile agus gan hours leash a gimmert an slí ella an rian spalp and so ní mór an ghaich mar a chin se os na bartacha mar sin na canílacha dírach go hála I leig tá beidir tríchiad ball heisteach an so Tráchtaire na gáchiad tríchiad níl mór an bernach gach ile duinecha ó Chail Dara agus ceapá sin le cléthe olmhór ag chunta lí sin níos déanaí Tráchtaire ag tríochlog clé canis taltan gan éon áras I Páirc a chrócaigh lí sin ag an dún Tráchtaire ach cléthe olmhór ag na caríní seo dús ribh sé chance go fíoch an gléthir an telefís nóair a an cléthe críochna sin an plán péisce é ach tá job mór le déanamh có Solidarlín Éonrad eile. Réiteoir Tráchtaire na neamh Philip Conway réig chun an líróid a chahabhaisteach tá an clog ling an scórchlár a David Clay ní ra mar cinnte mar scórchlár an Tráchtaire leis an am a chun Tráchtaire a thuas an son héamh lá a Clay agus cumáda siad san scórdóing Tráchtaire na mar sin. Tá míad réig chun trada Philip Conway a cromú síos an sá Tráchtaire a déanana seiceáil an úrdóir agus seo hé tústa se cléthe stig a láir buile Tráchtaire tá nasaní dúrig an son chun líróide bhailiú ach ní dhéana sí ag an íireacht seo an bheirt níos lú I bailiú na líróide Tráchtaire na bhthe. Teachlan ceangan is Mary Cotter den giador Tráchtaire na taobhléthe clé ha Katie Donoghue a Katie tachtasteach a chun brú a tachtan is ó Chail Dara an son heimpel trocha méidir a machn go kick pass das jinky beg chuir siar a siú go dtí óir in íanasa óir le traslan sa go dtí Emma Lacey Emma tachtasteach go dtí an dí beagnach tá Berto Chail Dara ó sa cóir amach mar sin cai siad coolú go dtí an dahad a cóig tá banarach an so an bhain sin a Mary Cotter ach titanse ó lábha agus an slú an so ó Chail Dara nóch an naifa an giad go breásásta lei sin agus Chail Dara tach an cein agus sunk fuite is tódam nó tarang íoch siar an son Fiona Trout mar sin tá seans ag Chail Dara dul chun cein díireach chuig a cethir second imethe an glog níl an clog a coolú stócha nachfuil an technolíocht a cut an so I Páirc I chuirín há an clog a dul chun cein han númad imethe díireach an glog Tráchtaire agus cumáda mise sibh sos chun dáta leis an glog sin agus I ag íslú ní ag íslú a chudul chun cein Tráchtaire. Chail Dara inis le ansaí líróid áling isteach bailithe ag ban Chail Dara an son tá si casa tá Berto Chail Dara chur brúire ach ní héonhrú dihé bailithe inis ag Eléon dúling Eléon lurag duine I roch agus an duine sin ná Fiona Trout Fiona leis an líróid taobh stig den dahad a cóig beganing spás os a cóir amach ach man á lí se an chun stoppa chuir le tachan cean inis den chiadúir a gart dúlaí anna chain séireach fain siise sunk leach a stólam a bhí sé well ní an slóan soró hásta ach brá láidir an son ó chaptéin líise Andrea Moran agus dúlaí well ban bhórí héin broite heran Dave Lena a cha sé caiilte an spot ag líise níl sé sin a tastáil bhthe faoin rásán líróid a tastáil cléirní thuúlaháin is líróid áling isteach an son bailithe ag dúling a ríis beag dúling í rudí anamh seo fain sí sonca stónam sa rám tarang íochaí agus an seans an chiad seans dá Chail Dara Tráchtaire pointe a aimimsú Róisín ní bhríonna stónam a thócaigh an ceann seo sí Róisín a tach an ceann chiad íireacht ar chúil háúmad agus 5 second iman so I Ceathirlach díireach te mudan cethir déag an son Róisín ní bhríonn ceann das éas go chun tús a chuir le cuasaí Tráchtaire an chiad pointe fuite agus an chiad pointe fuite ag Chail Dara breán obair déanta ag Andrea Moore an díireach ribh sin ach Chail Dara le seans eile agus é fuite go briste síos go deasan sa há líise déanamh slád a stig Láir Páirc go dtí seo tachan ceang an is tá an ráil éan de beganing spós sa cóir amach orla ní íana san is le sellh chun siise trasna go dtí Mary Cotter Mary trasna ríis go dtí Andrea sásta dulí héin más míon léthe captéin na fórna Tráchtaire tá Berto líise taobh tein sí héin ach is sin a dul ó an tras ná bhfuil ceapín a greise sin mar fórí leach an captéin déanamh sár obair Tráchtaire I a chur nasa dúlaí an taobhlín in níos slóthe an son a dulí héin ón dahad cóig haar Bertnú trúr ó Chail Dara agus chur an tras ná an I héin sár job an son ag Andrea Moran.
Cael Dara yn eisiau tach yn cael ta hempel 10 euro Cael Dara tacht sos na Páirc Dícháilithe ta bound all fwyd fra Cael Dara tach yn cael na cwna Fiona Trwt sin fwytike rist hempel coig nhw siad efo ce fwynt rasio hana fein sa chlehe yn eisiau ag Grace. Cwrdd trasna ag di Leodorn yn fert gaibrw gydas Dícháilithe an bailithe ag Ellen ní dúling in ish. Ellen they've shipped in deer and kit ógach and count show. Well, pointed and chiad sco. Ellen ní dúling ampu istach hevna love clay ishin cora deer and spotted over a shooting. Dara pointe Dícháilithe Dara need counter bit cora 4 read and saw go phone the canadian mar vi mar ga hauling on reg. Ganartu pishin mahon reg shade een out Tráchtaire is going and so as the stad agus die Sathairn camera tevlum a hon reiche shade and each a takule hand in it kemach alling and son balle egen van hone gestach der noch sin fe makavoy hone gestach der noch Tráchtaire Culliche balle gedasco and is an moor and a shelf moor tach and kangareesh to Spórt and so agus nart Spórt Katie Donahue eyebrow sauce getting fe he and titna sheer and dalavach skoiden she lesson hero has she begun in gortach lanamid lesson immer tiver coig deg and son Emily Lacey lesson count shinner chlé agus fo read agus fós híar and dalav and son tá Katie hit she an Cluiche stódum agus fanan si is sé slean glóir man son bhí sé churbáistí an sá Tráchtaire hempel orach le go hen we beidir orga le so sé slean glóir na cnílecha bhd níos fear an iseach hit si go na stónam gur hit si a ceann agus sin fá gúil si sínta an dalamh so tóga míad brise beag ní an clog stoppathe an so ach tá an clog stoppa gan éon áras ag Philip Conway péis go léach Cur sé seo num da son go go bra tá Katie Irial hinis. Yin si go an son kegur hit si fós goiti leis an iróid agus an chiad ire curtha fó read an son agus Emily Lacey di moch glór leis an count sin duine de seoir ó nef seosah ha gimmer Tráchtaire de lís. Kickamach gear ríis an Dara kickamach gear. Beag nach kait an son ag dain séach glór ag Aoife Clifford ach ballathe ríist. Cael Dara is a tach an cain. Sheleve Claire ní Húlaháin, Nart a gyfan seo, ach fuiera I stoppa. Good lech, lana míid rai, Claire fós a sin íród, curran si trasna fuiera di Grace. Grace is stig di Ellen ní dúling, le ceann áling isteach mas féidir le banna aimsú ó Cael Dara, ní reis jobbet an uair sin, há sé bailithe ag ban líise an uair seo fé macavai ó Ballarúáin, ha líise tach an cangaríis, tá maná Cael Dara gíra cúlú ach tá nart lósig na maná seo tachta sos trílán na Páirc faríri lech Berta lís chun tosig, ha mid a dul péis goréach, hánig na maná Cael Dara sír, hí cúigur sír an son ag deire Berta lís na méid, agus beidir drochaíocht an son ó bhean líise bhí sé de chearta, beidir sinna chamád agus na hibhrecha áil sós chun Páirc ag caiilte ríiste go. Cael Dara in isise tacht tríd Elíní Hóhal an son, a hosig Mary Gilbert an son agus áil ar eise ríist, te héana dó dul raig ag an déobh bhadhhain ní a champel 10 uair a seasamh an déobh sin. Ag ír an ghrian na húsúas Tráchtaire na líon an ghrian fecaing mór an saoir seo, ha si de gíre Cúpla nú man a chahabh móhain, agus há sé ann agus begdan chud eile an cléthe le cúna dé. Cael Dara inis tógant a go dáma leis, ní déon strosar na caríní seo. Nasa ní hólaí, trasna an son go dtí ní dúling. Ní hóling isteach sa dí ríist, ní ró das curtha ar an ceann beag nach ballathe ríist, well bhíidir sa tóir a cúil an réiteir ágra se caite an son na stóla ag dúlaí agus beg deise líise an lína a chlána amach tá níos mó lís treis dulchan caigan is tá cethar an ag cethar ar héamh eile na Páirce. Tá sé sin na tastáil is tóir an go raibh cúpla focair an son ag banastóir líise Stephen O'Duffy lena himróí mar ní raibh mór an hós chun ceang de líise tá bhad níos mó inis agus há scóir a tastáil bhtha há sé bailithe inis ag gráine mórrán chur trasna go dtí Donahue siar ríist tá seansa Emily Lacey beidir íocht eile hógan ní raibh si héin an captéin le seileamh chuthisteach cho fada le mó nernaí bí mó a gcónaí dain séireach an chiad íirecht a bhó agus an chiad ceann chur a haran trasnáin ag mó chomá mó bra óbalta 7 de buinte aimsú ag
Cléhí nuair ein sin deis Clé agus yes. Ní réon stop léthe agus na tacticí well a bhad níos fearr ó líise tá si de chur brú chun scór na aimsú agus tá si de chur brú mailte chur an kick amach ana dúla troch nó na chuma a tá sé bailile co agus tá si de tachan ceang tá ben Dara treis Tarring Shira aimsú agus tá Dara tachan ceang bhar fiona trút an nacháis troch nó na inneomh tá si treis teachsús taobh son na Páirc a hempel Seacht bouta, hanna féin trach nómad agus hasí a dhéanamh ríis. Díreach 9 nómad imime ar an glog, gearing bhfuil haimpel 8 nómad de gan ná am imirthe in áiríre trach nóna náirtám fósa dáil an dáirin anna chóngrach le chéile ha dáling a tacht a chan ceangiris líróráil an chuir go dtí Clifford a bailithe ag ibar a cethir róisín ní bhréin agus pointe aimsethe ag róisín an Dara fointe an chiad ceann ón imirt fuite ag róisín í déanamh slád a stigan son trach nóna ach na pointí ceapá techt begáin ní séasca do bhaná líise tá líise Coolú tá haimpel seachtar an son 8 a lár Páirc a brisin siad amach an son agus níl Cail Dara ábalt in kickan amach garide son a stoppa a kick chur a sós na Páirc fiona trout a gimmert cléhead an chiad scot trach nóna bailithe ríiste go siúd agus dúlí in is tríis Coolú a cho fada siar lena seaca chuig héin trasnatí Dorn trasnatí Gilbert Stola man chiad orgurh lára ar an líró trach nóna nuamh Gachar de tachsús ar an déobh seo taobh na lábh deise agus Cail Dara a tach an ceang. Captéin na fórna. Grace nish le shelf. Ben bhaile éid an son, genta go maithe bailithe an son ag Níáú chuir siirige go seans tefistigh den dí chomá ach tá líise déanamh job níos fearr an son cosantéanamh an dí ach Cullen cosantéir an déblin a ní thuúlaháin is ní thuúlaháin leis an cos clé ach go dímách a stólam an ceann sin chutha ar thaobh na lábh a deise leis an cos clé cléir ní thuúlaháin Cail Dara well Bhí orthe sin a thógan ar an cos clé ach bheith si dímách leis an gceann sin déit dí si bheith ráscóir chun tosig an son Cail Dara ag a job níos fearr dhéanamh ón marcáil ón kick amach. Imer Barry a tach faoi bhad níos mó brú an óiseach déanta go háling an son ag imer níor chail sí ceann fós trach nóna inniuh níor cailech kick amach fós an dáir na déanana go maith ó hebh na cosantóirí orlaf ní dhéanasa tréis imirt anna chain agus í scoile le lán ní chearn ag dulchan ceang dhéanamh tá sé sin imethe thar ceann marí maithair ní bheith ní bhacha róháasta leis an gceann sin ach droch pás beidir détá rá chomá Bailithe faoihearre ag baná Cail Dara agus Grace Clifford tríis Coolú go mór an son tucha siad chun ceang agus ar chéan taobh gan áras ach an taobh seo uair amháin eilethe. Bailithe go deas íslan son ag lí Dorn, lí agus begáin spású sa cóir amach ach tugann si go dtí ní choirte. Ní choirteigh ar róthar an son, ní choirteigh a gimmart go hanamhád a Cail Dara trach nóna inniuh chomá a reistí Dorn a tach faoi a bhad níos mó brúan sa haimpel ar an dí, seans ag Cail Dara in iseach raisiid siar agus raisiid siar go dtí dúling. Tá dúling brád ein séireach trach nóna inniuh tá pointe bháin a cigadí seo. Tá si begáin rád amach chun si sin begáin ísio raibh sunk fuiticís a rám, níach an réitóra, mar sin íana sé de fríocht agus tucaigh cúnta líise chun ceang a ríis líród áling isteach an son. Dí mó bailithe ag mó agus curtha trasna ríist. Éigean de dul isteach más féidir é mar tá scóir a testáil mhuaigh trach nóna fé Macavai. Tréis sé bhailú in is agus faoihearre tha sé ag Emily Lacey siar go dtí captain na fórna Andrea Níomhóráin. Tá siise ar róthar trach nóna tha sé seo déanta cé hena féin bhrisí isteach chun 15 níos slótha in óir seo. Tá nimhar 8 eile tréis brú a chuirthe agus ten siach an taobh. Tá sé seo dain séireach an is a líise tach an ceang ní léonanna istigte tá kick séir bronta tá kick séir fuite stólam gur ní choirteigh go chur an brú mídleach an son ar líise agus big seansig mó é seo a chur thar an trasná nach cad é mar físa imimethe uairháin eile ó Andrea Níomhóráin déanana gachar é héon trach nóna captain na fórna ní raibh an seansacha chur thar an trasná an uair sin job maig Grace Clifford an dá captain déanana caiimhlinn ar chéile a chu seansa lí sin is an ceann seo chur thar an trasná agus gan é an áras
fuite ag mó uair a bháin eile. Má há siise in form inniu be sé duchar Laois stoppa Cail Dara deatarrá gimmert níos fearr ach tá na scór na teachta bhd níos éasca. Dá Laoise iad a briseach an ceann go hanamhá iad a chur brú maiteach ar an kick amach chumá raibh sé sin taobh den tí. Níl an réiteoir rá. Cail Dara teach faoi bhrú maiteach an sa ar an fethe héan. Ach brú míid leithach an uair seo agus kick amach. So tá Laoise chur brú ar an kick amach. An son má chailann siad é Cullen siad íon 15 tá haimpel 8 ó Laois sa 15 níl 8 ó Cail Dara an fi láthir. Tá níos mó tacht tá 4 tach an ceang duine go siúd ná dúlaí. Neasa ní chola go dulach an ceang pásáling isteach a chun á riire hána himhreacha ag maná Laois an son sa chúl hána tacticí níos fearr ag Laoise go dtí seo agus brisin siad an ceang an son go hana hapig agus ana effecta chomá bailithe an nuair se ag ní cháirnig ar ruúthar. Tá Bertú Cail Dara géirí stoppa. Níl aon duine an ceang an son mórán agus seachas beidir well óháin eile chutha beáin róhard an son de Marie Maher. So Laoise ag ire an brise chun ceang a dhéanamh go dáas tapig ach ní féidir é sin dhéanamh tá ná Cail Dara tréis Culú hena féin agus níor chuisiid chun ceang iad tuirseach nadidir bhaithá sinarach ceapan hen gohfuil se tuirseach taobh de 5 an sa tá an óbra dhéanamh acu. Caffarás, sios na Páirce, há tásáin, há rian ann, chuir sé sin isteach ar chóirsaí mar cluiche tennis. Tás na lads a há fiochan ar Wimbledon agus a bheith níos déanaí Tráchtaire. Ceantas na maná sin a há adul chun ceang agus a Culú gan éon stop ná fianna trout a bhí lárnach an son a ríis. Tá sé bailile faoi ar ag éireann. Éirntí níalú, bailithe uathe, tá sé bailithe ón dalamh ach go míad leithach á songfuite sa ghrim an son há ráite ar anna mór agus tá seansa Laois dulch an ceang. An aib ná níl na himhreacha thuasacha tá trúr chun ceang acu ach tá séisir ó Cail Dara tréis Culú. Tá fiona trout a lorach breanaí nisce hena féin tá si Tá ceann orthe fiochan beáín tuirseach. Tá an isce bhthe tá brise beag isce tastáil ó rointas na himróirín sa hena féin há tasán nadidir cén teocht a going Tráchtaire Tá dul isteach ar Googlen sa a sé gaiirí beáí níos teohar gan éon áras ag ceú chuna dó sa Tráchtaire. Mí úla going gan éon áras agus leis sin ceapá goach tasán chumá. Chuir sé sin isteach ar cuasaí an dáir na gír briseach an ceang tap a géanamh be sé sin anna dheacair le déanamh leis na cinéalacha seo an éróid sin beáín ró anda agus níl sé bailile ag gráine mór. Tá Ben Cail Dara ag Culú agus sé sin aimimsú. Tá cúl bar ag ire tachtasteach in san action chomá ana a dún lí agus sé sin chutha trasnig a siúgadí Aoife Clifford. Ben bailí éide agus Grace gan áras sa stíige gibhar 8 chomá an glob céanna Tráchtaire. Maná Cail Dara inis job má leis an dorn. Níl a gaiirí bhá leis an kick pass go dtí seo Tráchtaire. Tá gaiirí go má leis an dorn cumáda siad leis Ceallaigh fiona trout uair bháin eile a teach an ceang Tráchtaire briseisteach beagnach sa 15 ach mar a bhí mar rá há sí fiochan tuirseach tá na maná sin ar an déobh seo in Páirc a déanamh anna chuid oibre Tráchtaire go dtí seo agus tá sé le feiscint hena féin na cosa agus droch cinenne tóga an sánach Jacopéis go le. Kick agus a rís droch kick an son well chuir sé sin isteach ar an Páirc níl a gom ach tuigh Laoiseach an ceang. Bailithe an son ag Catar André Mórán uair bháin eile ar neis go dtí ní bhórga tach an ceang. Tá Bertú Laoise ar an déobh Hawl má bhthe ban amháin a fiocamach peocann siach cean amháin droch kick pass a ríisteach ní ina sé mór an difriocht tá neart spás a gráil agus é sin bailithe cé uair amháin eile. Beagnach taobhstig den fethe héanach í bhadamó ar an déobh eile níl mórán taobhstig tógan sin na marca céimena is tólam tógan bhí si faoi bhrún ar mórán a stig ó Laois agus an áíar na tacticí sin a bhí a gaibrú. Bhí a gaibrú lo sa chiad 5 nua déag ach ceapá leis an tas agus reintas am ná caafan na tacticí ahrú ríis mar Tá si de fiochan de anna thuirseach hena féin ní féidir an ráta oibre sinna chamáid suas ceapá agus iad adá suas síos na Páirce Tráchtaire. Péisce eile ach fiona trout uair bháin eile
leis an író, gent go maithe cé an uair seo ríis, bailile ag ní choirteag, tá ní choirteag tríis annach a d'oibre. Níd siise fiach an tuirseach a mai ráile, bha si teach an cean héin, le bhaile an son. Ag André Mór nach caiilte a ríis, ní ró das íse an uair seo isteach ó ní bhréon, níd sé bailile ar an giadúir ag dúling agus a siise chur ar an déimhlín a uair amháin, eile genta go maith an Dara uair an son go bhfuil maná líise. In iag maná chail Dara a chur haar an déimhlín an son, bra physiciúil an so. An déimhlíne, bra physiciúil gan éon áir is há líise teach an ceann. An naimh céan a cup ná nílach bert chun tosig. Agus sin caiilte go faoire, genta go hána bhá an son ag Claire ní thúla bháin. Anna bhá ó Claire I bra crógad al isteach an son nach caiilann siad an líróid faoire is tólam. Cárta buí ní aca bheith héin cad a háir an son. Ach tá cárta buí fuite an son ag líise agus ní charóig sin le héanra Tráchtaire go háirithe leis an man sin ag amachtaí Páirc. Beidir imreoras fearr le líise le roinnt blianta nuas imethe den Páirc déine sé sin. Anna dhifriocht an so ar chóirsaí cheapá Tráchtaire go háirithe agus é te agus neart roch ag maná Cail Dara. Countess an maná sin. Gan éon áras ná mia, ha mia lor a cool beidir an count sin. Begáín haar an tras ná nach scór áling an son ó mian ní choirteag testáil agus tuilte go má ag ifir a dóiag do Cail Dara Tráchtaire in jobh hasí dinmh. Sóir job an so ó húsach lethe. Ní léon tuirseirthe, ha mé ráidih. Ní léon tuirseirthe récha. Well, cad dhéananig lísin so beis seo deochar orthe. Tá na hifrecha bhuachach an tosig, tá timróir is fearr imethe ón Páirc ar feadh tamalaín péisceile. Agus beg Cail Dara, há Cail Dara tréis ban bhreise a bhrúch an ceann si de gír an kick amach seo a stoppa. Agus há sé sin denta go das éas go chumá, rós sin ní bhrín. Iad a teach an ceann a ríis, tá na hifrecha có agus tá sellabh có, tá líordóir na stig le héin a sí lor a cool beidir. Níl pointe das éas gon cinna ceart beidir. Tóca ag líordóirin agus an chiad pointe fuite ag an ifir a náid do Cail Dara há pointe chun tosig. Well, caithigh líise éigean dhéanamh ceapá, há an tuisce teacht amach, há sé sinna testáil Tráchtaire tá banna có híos, beidir tógan brise, ní droch rud é sin, há ahrú éigean in testáil an so ó Stephen Duff, há sé ar an déimhlíne. Níl sé rá mórrán, há sé a commádra daí mar a bhí, na stócha gúil muína gas a ceithre dé go há a móthir a Páirc. Tá si de gír na scór na stoppa tá há faointe imethe haar an trasnán ó chuig mór den Páirc agus be siise imethe tamalaín eile so rasta ag testáil ó bhaná líise stoppa sé sin an clog péisce ré beag Philip Conway fiochan de chóirsaí tá númad agus fethe imethe ar an clog an so. É Páirc Chuilín Netwatch Ceathirlach Tráchtaire ach. Ní sin a bheith ráite ar uairdóir na réiteoirí Tráchtaire na níos ha maná Cail Dara gír brúchar ar an kick amach a ríist. Tá duine naig duine an son agus genta go maith an son agus a ríist go hána chróga an son a cléirní thúlaháin a déanamh sór obair an son a stige láir an darabhátha gur bhuaigh si líróide agus go hána chróga Tráchtaire agus tá ban líise eile I driblód an son na do bhfuil anam díreach an a bheith tóga is tónam go bhfuil agus an tanam sin ná Anna Mór tá ticáil beag an son. Well, cad é mar heispántas ó Claire ní thuúdaháin le cúpla númad a testáil. An ban is lú beidir a mthon son Tráchtaire ach í Anna chróga. Jobáling genta cé agus seansan is sé Grace Clifford há siad lorg an tríú faointe seo ó dhiimig mód an Páirc. Há siad a duine slád. Rá na coitianta dhin lís jobúnta chortha ach le cúpla númad an os tá Cail Dara agus míon í chortaigh tréis star jobíon a bhaise de brúisteach an iscadín a fethe hé an móthir an déimhlín na son tá Lara Gilbert ag cúlú agus síríonn sigadí míon í chortaigh a ríiste. Tá siad brasásta sellabh chamád agus pointe aimsú nó gur féidirló. Grace Clifford
Gimmert le Dara isteach, bailithe faoiheire an son ag Róisín í bhrian, bhí sé le Ciailthe ach é bailithe an Dara uair agus é sáte díreach an trasnán ó son Róisín í bhrian agus an tríú faointe fuite ag ban na séirséalaigh an sá Tráchtaire an slua bailithe isteach ó Chaildarna brasásta leis an gabhain sin mar a bhí mar rá Tráchtaire Laois ag Gimmert I Páirc an Craobh ag Tráchtaire ag a tríochlog sin na fir ní mór an sao Laoise dá bhar sin agus cloisean sibh loch tacaíochta Chaildarna inis ó ghríosa ach siad Immert mothir I Páirc siad ag Immert mothir an Páirc sin chomá tá Alex Reynolds in íoch é sin a bhailú trúr ag duine bháin ó Laois an son agus tá beagnach gach bhean ó Laois is a coolú dína lech héin ní lech duine a bháin thuasléthe héin an bhean sin ó gráine mór an thug gachtain eile tréis coolú tá sé tastáil mar tá dúlaí a tachan ceang le héin fiachar sin mar chasa sár opair an son ó bhean a bhaile í chur amach go dtíon taobhlín a ríis tá sé inis ag Níolú. Trasan na Páirc míon í chóirteigh bhrá le pointe eile agus é tiltte go maithe tá si déanamh sár obair an son istí go Lord Páirc Tráchtaire lísa seo inis nás an rí siar a cisiúd go dtí captéin na fór na ríist. Well tá Laois in í coolú an ibhreacha olmhóra tá dá ré go cup tehistí den 15 héin ach fós fáin Níolú spás an son si tehistí den dí agus taispáin si beidir an fá go bhfuil si a tosú Tráchtaire in jobh le pointe áling fuite ag Níolú bhí mar rá go raibh neart a bhuireann Laoise siar san 15 ach ba dad bhuair sí an spás agus pointe áling ón gitó chomá inis ceir a pointe fuite ag Chaildarna ó dhiimigh mód an Páirc taispáin an tácht bant le mó ins na tosathe Tráchtaire nílach Bertó Laois inis stigan san lech eile tá roinnte brúchan ceang inis ach begurthan díróid a bhailú ar dús tá an cúl báide teacht amach an is sin a bhailú an tain duine bhí séir Imer Barry mé bailithe a cisiúd agus curtha siar a ríis tá Laois tachan ceang na sé Cill tá Cill agus bailithe ag captéin Chaildarna Grace Clifford uair bháin eile curtha trasta go siúd ach ag Cill é fuite a ríiste héin a déanamh an obair a lígiad héin nadidir cad a háda an son níl an slúar ó hásta sin ach an irid nadidir bhfuil Philip Conway águr raibh brú beag son an go sé águr brú agus cos catisteach an son ag Grace Ní mé héon roicinnta faoi sin agus níos slú Chaildarna roicinnta bhí sé fiochan dain séireach an son a ríist. Tá Laois tuirseach. Tá siad a géir a beidir díreach an líróid a chamád ar feadh tamalaín agus an tám sin a thuús suas más féidir le níl éon duine á lorg an sá ón cúil báire. An duine bháin sinna méid agus sin ana ní bhórga, déanta go maithe gana. Tá roinnt an sath chunta Laoise a siad a géire an iarn na ghréasa más féidir ó rud éigeanta dhéanamh. Tá scór tastáil cheapá faoin drása ag éarn sé Cill go ach fós cumáta ag Mary Carter tá neartó Chaildarna gur a brú a chur ar an gceann sin ní chóróise go bhfuil sé titan amach as na lámh a go hanéas gan son ó bhlá Laoise a chu sé bailithe a ríist ag Emily Lacey. Emily, níl mór an ó sa cóir amach, nílach bean amháin ó Chaildarna sa lech eile, so tá neart ibreacha siar ag bhaná Chaildarna. Tachan ceang anis tá Laura Marie Maher, tá sé Cill a chu sé bailithe ríist, déanta go maithe tógach an talamh, is tóin an gcuid an réiteoir ará go bhfuil kick fuite ó Mia ach níach mé héin an kick ach an réiteoir an duine táchtaí am san Tráchtaire mar sin faoi sibh de Laoise faoiheire. Siad a tréis tacht faoi bhrú mailteach an sáile 7 nómad an os. Níl éon fointe, níl fiú an 10 foite ó dhiimigh mód an Páirc tá ceir fointe foite ag Chaildarna tá siad brasásta beidir é seo a chamád mar níl na hibreacha a coch an tosa an áíre. Tachan ceangan is Mary Carter ó cóig go dtí sé ana de bhórgan is tá ana brúirteach go dtí an taobh agus níl mór an na taú léthe. Déanta go háling ag siúd isteach go dtí orla Hennessy ach bailithe an son Ceathair ag sciúban na líróide ón Ceathair eile déanta go háling an son ag Róisín í bhrian agus iad a tachan ceang céile ar an déimhsa ach fion a tachan ceang a ríis tá neart spás a fóg an sád a bhean Chaildarna agus isise tachan ceang ar Níolú
Aaron Breerton Niall Lua Tachan Kang Tougher Leisha Trish Tacht Sheer Agenta Maha Conson Ta Fitness a Call by Dad Gaffone Ach Ni Feder Stop a Hor Le Irach Della or Laura Gilbert Agus Kiad Pointe Fuite Eg Laura Trachnúna and you've Coig Fuinte either na Foreign and Ceallaigh Fehe Och Numa Demaha Aaron Glog Agus Brew Fonsa Tacht Chul Boyd Leisha Emer Barry is stegen son ta ban bresche na dengi daru Dícháilithe Dara agus ha kursi Anna Yucker ortha ní chaurin se go Berto Leis dul de liro de wo nach Jar Bert na gan ein den lorg agus e futi count the cufuere Leishin is sans de dierich Shelleve gemaad chapa agus Anna de vorge le Shelleve e curhe ekishood hofandere ore Hennessy beshi mi haste gur chai shiliro couple second win Anthony's fiore kehen or sha agus Anna Moore le Shelleve a rish Mary Catherine-ish tachan kain Fine gege le fesken ní sloha cha iad clúdathe a richt Well, Kite and son agus Kite geheske seachtaníag ach Anna Chrog and son el Carney agus me rá sin dog si in dhiige agus é bailithe ag Dícháilithe Dara a richt tá Líse Coolú tána hifricha siaracha ach tá si de fichand Anna hirseach and so na coola Trachnúna agus ní chaurín se go bhfuil ach cahar déag a mo ar a bór go tachan ceangan is tá Claire ní húlaháin Claire heimpel 20 méadar amach ón gúdan is 25 méadar agus íirecht an son chun titim ísin in chiad ceann tréis titim ísin ó rósin ní bhrin ní haurir méad é sin mar ceann ar fóríl ach íirecht agus na cosa an son ó rósin ní bhrin ha si tréis sór job a dhéanamh in san chiad leach ach cá cosa tirseach a mohan son faoi láthir tá mó réig chun tach an Páirc a ríis tá cúpla second fós de dul tá an fear arán sa hef na Páirc an ceathrú ifigach David Hurston ó Mhuinecháin Trachnúna rá gohfuil cúpla núma eile dul tá líise gur beidir scóra áil ganí más féidir tá sé anna háchtach go bhaíoch Laura Marie Maher is tá Laura leastopach an ggur sé siar ní raisi héin ach blocáilta blocáil an son ó bhná Dícháilithe Dara bhí trúr ó sa cóir amach Denman Cill Anna Yucker áirthe líiste íirecht ach denúmad imethe ó dhiimig mód in Páirc is agus níl fiú an scóir fuite taspáin tre an tácht a bant le mód an iarn seo Tá a bhad níos mó tastal nuair imín si an déimhlína agus an móthir an Páirc mar tá lís tris titimeas a chéile agus tá Dícháilithe Dara tachan ceann a ríist Laura le ceann áling isteach an son tá Berto Dícháilithe Dara frach leis ceann a chuhéin á Róisín ní bhrin Róisín tefamud in fethe héan á sí lurag beagáín spás tá brú maitach a teachtar sinnéad fearlí a déanamh sór job orthe agus á bhrú siar mar sin Dícháilithe Dara sásta díireach an líróideach má tá na hifricha tá neart amacha agus há siad cúig fointe a chun tosig chomá Máda siad Shelleve má se Ceallaigh Fiona Troughton-ish leis Shelleve uairháin eile has si chuna seo ebrú isteach go dtí an 15 has sé sin dentacha ní réon bharcáil an sa bhríon ní chúlaigh ó jinkín áling taobhstig den féin well pointe den chiad scach taobh mó den gos agus scór áling ó nasa ní chúlaigh an chiad fointe credinú ná cred Wothe agus slá denton sa líise le denúma den nuas tá mó tacht chun Páirc faoi dhearra inis cúigur déag in ag cúigur déag níl mór an ama fáca há trocha héan núma imethe an glog an sa Tá cúpla núma breise gan éon áhar simmerthe ag an réitóir bhí cúpla brise ag tastáil brisú isce agus brise de cúpla faná hiasar an dalamh chomá beidir trí ceithre núma ceapan héin a bheith imirthe Tá líise ag ír a scóra aimsú rih Láthám tá sé fointe idir na fóine ó dhiimig mód an fór tá rud éigen na tastáil mhótha cheapá bhí job deochar le déanamh go péisce denta i bhfad níos deochra inis. Bhfuil pointe ionta fiúán cúil, bhí seansar cúil cúpla núma dó hin Laura Marie Maher le ceann beagnach ach blocáilta siar bheith cúil go deas ceapá. Fiúán pointe inis rih Láthama. Tá rud éigen na tastáil. Tachtasteach an is tá lís ha se lech caiitin son nach bailithe mó siar mó bailithe faoi dhearra an sa agus ceann ísisiil dain séar a choristeach ag céití ní chonacha ach
Roite siar a ríis, tá seansa le péisce le Emily Lacey siar go dtí orla nína sa tá náirt ama chum a bheith pointe go dástrih le hama ha mó sé blockálta sias ag mó ní chauró sé sin le cuasaí bailithe ag Ceallaigh ach Aoife Clifford agus curtha trasna go siú go dtí míon í chóirte ag uair eile tachan ceang Táilíse tá trí númad imethe sa bhreis an glog an so sa stáid ach tá uairdóir ag an réiteoir sin an rud is tochtaí níl sé fiochantar tá sé fiochantar inis capan sé go cúpla second fócus dólam well tá sé fiochantar nuairdóir fiochantar nádóg an nádóg séite agus letham tréis teachtan so go dtíon Páirc i Ceatarlach agus an dá cóirsan Cail Dara agus Líise ag imirt go fiocfar an so den chiad fehanúmad ach an son cárta buí fuite ag mó néirní an timróir is feabhar dá Líise agus sé faointe i ní go chéile fuite ag Cail Dara sin an príomhscéal an so ag le hama agus an dá éireann ag dul go dtí an seomra festas tá job le déanamh ag Líise an so má ha bhtha fannacht in san Sinsir don bhliain se choing rá an na cotín de Cail Dara sé faointe an tosaigh agus job mór le déanamh ag na mná i ngorm. Bí míad na ráis a gceann haimpil 5 nómad a cháirde go dtí sin sláán. Sin íomhrin ceann deas éas go an tús a cháir le cuasaí Tráchtaire Andreas Sásta dulí héin más míon lethe captain na fórna Tráchtaire tá Berto Líise tebla ten sí héin ach is sin a dul Harn bailithe ag Ellen ní dúling inis Ellen tebh sicht an dí an kit ógach an count seo well pointed an chiad sco si beidir íocht eile hógan ní raibh sí héin an captain le sellh curthisteach cho fada le mó nérnaí bín mó a gcónaí dain séireach an chiad íireach de bhó éile ha daling a tacht ach an ceangiris líróráil an curthisiir go dtí Clifford a bailithe ag ibre a 40 róisí ní bhréin agus pointe aimsethe rís tá na hifracha có agus tá sellh a có tá líordóir na stig le héin a sí lora cool beidir níl pointe das is gon cinna ceart beidir hé nach fós fáin éarn ní lú spás an son ha sí tebh stig den dí agus taisbáin sí beidir an fá go bhfuil si a tosú Trácht ní réon farcáil an so bhríon ní chúlaigh ó jinkináling tebh stig den féin well pointe den chiad scoch tebh mó den gos agus scór
Olvúr osar gormach clethe Dícháilithe Craobh Sinsir LGFA TG4 agus Laois. Well, round the cutting to River Show now Dara ach Laois driblód Olvúr and so Tráchtaire vi job le déanamh go péisceire ach dhéanaidir job úntach sos go dtíon feithú númad an son cárta buí don imróir is fear gan 1 hour sa Laois mónarni agus an son driblód sé fuinte gan 1 ragart ag Dara agus mar sin há sé fuinte idir na fórna há Tráchtaire fós le dul gan 1 hours ach há job Olvúr le déanamh ag maná Laois Tráchtaire Stephen Duff an déhlína nada bhfuil éana thurúdiantaige beag de feiscin go na cúpla númad ní chiam mórrán go fóliach má chiam éanad dear méidih job mór le déanamh á drá mór an sá Tráchtaire ó Dara chomá agus takeó sé sin de bhaná Dara ciam go bhfuil ífa ratagan a tacht chun Páirce nadidir an bhfuil níamhlú imethe Hosna géireann de siú Tráchtaire ach beag le feiscin catisteach má seaigh Philip Conway ord bhacha uairháin eile agus Laois an isise tachan ceang ord bhacha gimmert gan 1 hour sa gluthe le cheannis na héir níos déanaí Tráchtaire ach fir Laois gimmert ag tríochlog chomá ná den gí deirúd sin iníag an chluthe seo na man áir dús le job Olvúr le déanamh có in bailithe an uair sin ag gréis ní thuúlaháin agus Dara ag gíire an cléise a chríochtú amach sellh chamád cúpla scóir a aimimsú agus an Bertaíanamh agus fannacht suas im líana bhódar an idir bheánach díreach blian ó hin agus níor bhailú cúlú chomhlóch sin. Tachan ceang an isis agus Laois mailteach an son ag Emily Lacey a chur brú Laura Gilbert an son genta go maithaigh Lara Péisce agus bailithe ag Ellie ní hóthal Ellie isteach cho fada leis an merta stig Lár Páirce ag líadóran ag Dara agus chur trasna ag siúd go dtí banna bhí an ngacháit sa chiad leach Fiona agus genta go maithaigh Fiona uairháin eile tá Dara a lorg an pointach an 7 pointe chur idir na fórna cheapag amach sé beagnach daonanta ag Laois tacht arás iníag sin seans agus seans úntach beidir ag nasa dúí níl an count sin a dul chlé agus fóríl. Credinú ná cred sin díreach an Dara ceann curtha fóríl an lálig ag Dara agus nílach ceanháin curtha fóríl ag Laois an dáir seo. Well, stoch gofuil na cnílacha go maith chomá ach an dáir seo a déanamh job úntach. Well, bailithe an son agus job úntach genta ag Mary Cotter tá rud éigean na tastáil ó Laois tá well, ní chóró sé sin de cuasaí ach tá rud éigent a tastáil bhí neartansáid leam a caint fao cúl, tá cúl beidir a tastáil, tá Bert ó Laois istigh, tá seans beidir tá ban sa bhreis ag Dara siar an sweeper, an scóbaire siar acu an dí chomá ach beag Laois sé gíre a rud éigean a aimimsú an bhean sin ná Eva Byron. Eva Byron istigh ban mhór dá Laois agus tá siise a lorg rud éigean nada cétha imethe den Páirc neacha mé héine ach roimh sin Emily Lacey agus an count sin curtha chlé agus fóríl an Dara ceann curtha fóríl ag Emily ní bheith sí róhás le sin ban Néamh Joseph ach mar bhí mar an son athrú tacticí ó Laois tá Eva Byron ban Néamh Conlad istigh chun tosaigh agus is tócha ceapá Goid siise sa tóir cúl Tráchtaire de Laois. Sé gír brú a chur inis fná Dara tá Dara sásta dír séadamh chamád seo a bhfuilú síos momentum stoppa de Laois má aon momentum acu níos déanaí Tráchtaire agus cúpla scóir a áil iad hain. Ní réon a thurú eile ní dólam féach an haimpelorm. Sin é, well, you know, ní drochad é sin beidir ó Stephen Duff hí gachtain ará go bhfuil rud éigean a tastáil a Laois athrú tacticí go háir nuair a chuig mó son den denúmad hitadras a chéadach an tosaigh ceapá amach seanaí ochar sé faointe breise a áil fuair na Dara chomá ach beag le feiscint. Tachan ceangan isis líadóran. Ní teachtasteach an isis go fada leis an dahad a cúig tá trúr ó Laois chun tosaigh tá cethir ó Dara a cosan tá ban sa bhreis ag Laois chun cúil chun stoppa chuir le sin ach ní féidir é seo stoppa well stoppan si héin í héin an son ban Laois tite chun talamh líróid caiilteacha agus seans ag Laois tacht chun ceang bhfuil se chun dul go tapig tá ná ceapá go meach an dáirn seo ana hirseach ag
Díreach nar í cúig nó mit éige man son sa Ceallaigh hí fiach an tuirseach mar bhí mar chluthe leadóige Tráchtaire an son siar san hir agus bhí beag nach gachtain na tréachta tá neart isce á thuúin sa an dá héamhlína Tráchtaire ag an dá éireann agus an tacticí an dá éireann ná an tactic sin sós síos na Páirce a cheapá nach féidir le leanúnt an seacanúmad leis an tactic sin go háirithe agus an ghrian a tainmh Tráchtaire ach beag le feiscint cinnte. Maite chail Dara an sa, cúpla cíad acu. I bra sásta le cuasaí an son insan Ceallaigh. Tá takeíocht olmhór ag bhhairn seo. Bhí bra sásta an bhíonn se chaite agus gan éon áras, well, má ag mé gréir bhí tribó ann ag tús na bliana leis an báard ach ó hinne le, dair go máú bhódar rang a dós tre Cail Dara, brásásta le sin, go háirí a gachar de hála I mí feabhra ach ní bheith siad hása le mar a bhí sa Craobh. Idir lorug begánaí ní smó a fa se go d'astóid a bhaidís fannach sós blian a bháin eile. Denta go maithan son, denta go háling, détar á céisin í chonacha. I brásásta dulí héin fichar sin mar scéil. Shelf Commentator, Timmy Cheer go fadle Mary Catherine, Tá Mary Gira rud éige na Eibrew has sich imró bháin a thuisteach a hart orla Hennessy, bailithe ríistecha, Mary inis agus kick, well troch kick son ó bháide amach chlé agus an tríú ceann curtha fóríd ice. Anna Donnelly, tá brú a Tráchtaire kick amach ach genta go háling cin son bailithe ag dór agus líise Tráchtaire ríis. Tá a brú a Tráchtaire son fionnacht and Fiona job mar dhéanann é bailithe aice curtha chléad. I the Tachan Kain, Tan Nartspos and Sathairn, Davian Egg, Nasa, Ni Holy Homa, Nasa Tavistig, Den Dada Coig, for she pointed all and son like Derry here that has she Lorg and Darachan, which she Lorg ni smooth, Peil talk and son. Ach stop her, Egg Coolbora, stop it in here, Scott son, Eggimer Barry, Sathairn, cool, the Nasa Dooley, Conan Clesho, Riech Noamach. Ach sin curtha díreachaisteach an lábha an chulbáir ní ana sé de fríoch péisceire mar tá kick séir acu agus cheapach amach se seo go éasca tá trí fointe fuite ag róisín ní bhrin hena féin Tráchtaire na ceannacha ón cethir déag mar kick séir a rá cheann ón immert agus cheapá go bhfuil seans maithe bhfuil siar ghfuil déigint mí cheart leis an író tá siar ghfuil déigint mí cheart leis an író tá yeah, a Schiller ceann eile. Had the wish of their fall. Should I gent come out, grow sheeny vrin son. Tashbont skill in the soccer. Ni don't go shir hostel and hero at Shinach and Erud. Down ma footike for yere. Grow sheeny vrin. Aaron Fairhale. Togan Kupla. Cush came sa bhreis, agus an ceann sin well, hí na cush came in a sin tastáil. Mar é sin díreach é mar an tras ná. Ceir a fointe inis ag róisín rá cheann ó chicanna sire. 7 pointe idir na fórne, 7 númad imethe ar an glógan sa Dara leach. Lucht takeíochta óntach an sa ag Cail Dara. Tá fear bháin sós a gcuramach. Cheapá goir se cháid airgad. Tá sin méid rac a dhéanamh aige. Sin á tastáil. Pís a foiineh, takeíocht a tastáil, a sé déanamh difriocht tá mé ráilih níl mórrán an so Ciallaigh tá leachtain chunta bailthe isteach go dtí Páirc Chrócaigh Tráchtaire an cléis sin tosnú loch go leor inis, díreach lethúir a chligúing a bheith an cléis sin. Ach tá job le gentleman saig man ná líise the Tachan Kain dain séireach an son a bhí Andrea mór nach an count sin imethe chlé agus an fóríd an captain bhfuil bhuaisí pointe in san Ceallaigh ó ná céanna beag nach rusíisteach I héin beag nach an dachad a góig
ach an ceann sin mar chlé agus fóríd. Tá pointí tastáil ó líise ach tá rá ceann inis curtha fóríd acu tá níos mó ná sin a tastáil. Brú tacht inis anna dún lé. Brúntacha tacht tá anna chuid ó lís hús chuntásaigh agus iad a chuir brú tá rud éigen na tastáil tócach an talún an son tá ban líise agus gortú donna an son nach a fiochan ar an déhile an fórc. Tá trúr ó Chailл Dara leach líise agus ní leach cosantóir bháin ó líise sír, so tá líise gír a brú mailteach a chur Chailll Dara agus dairigh leis an uair sin. Well, tá scór an tastáil, ní réon faointe bheith ar an déhile an fórc cheapá agus dairigh leis an uair sin, but cad é mar hectic, cad daoine tógan na cúlbáide amach, but níach go mé le héad de ban ágan tusa ágan taobhistí glóhéin ach sinna háidéanta glís. Tá inis bert ó Chailll Dara hóschan tusa glóhéin agus tá gach éile cailín ó líise seach san cúlbáide istí I leach Chailll Dara. Cred in ná cred. Well, sin á tastáil tá bhí a gaiirí go má nábí brathnú ar an scoreboard an son ar feadh second rih gur chuig mód an fórc hí na tacticí a bhd níos fearr ó líise bhíidir chur brú ar an kick amach a bhí Chailll Dara agus bhí a gaiirí go mála sin agus thoise sin á dhéanamh chu ríist. Brisise began sa tá denúmad imethe ar an glog an sa fórc ach níl an clog a stoppa. So beg cúpla númad sa bhreis, be cúpla númad sa bhreis is tólan gohfuil athhrú an soch an tacht chomá, so tá gortú, droch gortú fuit an son ag ban líise nadidir céthe ánach. Loch banistíochta líise begáí náir such faoi seo. Cuirta buí chomá fuite ag ban Chailll Dara nadidir céthe ann, niomid amach again second. An mia imid an Páirc, níl. Ní mé héanró cinnte, tá cuirta buí fuite ag duine éigean. Beidir gur imreoir a garta tréis an cuirta buí áil. Ní mé ró cinnte chuirde, beidir go bhaca sibh an ceann sin níos fearr sibh héin. Ach tá cuirta buí fuite ag ban Chailll Dara. Is tólam an bheanna haig imeacht an Páirc agus seans ag líise beidir tach an ceang dhéanamh well. Tá seansan is ag líis díreach 6 fointe a chur idir na fórne agus 40 is ag Chailll Dara. Nuair a chuig líis siostí 40 bhór Chailll Dara 6 fointe in íag chéile an féidir le líis an rud céanna a dhéanamh beag le feiscint. An ceann sin tóca agus tóca go deas ag Páirc an tá an ceann sin curtha harann tras ná an bhean anad in íag an chiad fointe aimsú íomh an son. 6 fointe an isiad in na fórna droch kick amach eile, níl sé balla den giadíireach de gráine mór nach raibh sí ríist. An cléirní thuúla bháin is tóra a hátrééis an córt a buí sin aimsú a chuisí gortathe agus imethe den Páirc tá Chailll Dara in éige sin a bhailiú péisceile. Tá droch comáire agus tóna go meisi ócé. Beag le feiscint, Jomid níos mó nóchta ag deire an chléthe. Go dtí sin há Chailll Dara in isise teachta róthir 40 an ag 40 an féidir le Chailll Dara job níos fearr a dhéanamh ná mar íon líis in san chiad leach. Tá neart ama fós a dálach an cheis sin a ragart tá an cúlbáir in ag rudí is stop an so. Nead a cén fá, tá córáil a bheith aige leis an fearr ar an déobh lína, tá rud ag an feiceige. Ja, tá rud ag an feiceige. Is tólam gur tairngíoch siar ban líise agus tá tic fuite an son
ag Róisín ní bhrein. Well, inis, lads, tá ahrú olbhúr chórsaí dámach loch takeíocht an sáda rís. Tí sprás sásta le chórsaí ní cíamach bert an sa ó lís Tráchtaire me cinnte gúil roiint eile haimp na háite chomás atá rud igen na tastáir bud an Dre Mór an captain a tachan ceangan is fein siise sunk as sa Craobh agus ha seansa go beidir cúig a chur idir na fórne ceapá go bhfuil sé seo begáín ró ada amach. Well, beg le feiscin tá íomh Bayern brásás tí a chur an trasná na bhhain áis chu sí chun seansa ógan stólam Tá siúr ó lís tehiste an eice leis an Mosca chomá má hitna sé seo is so dain séireach an sá agus seansa gífa Bayern díreach cúig faointe a chur idir na fóine. Tá sé ard golóir, bhfuil sé crain golóir ní a sé tiise mar hebn lehéise imimeach dacht a cúig ceappa. Well, ceap mé hen gur chuis sé sin amach ó bhean chail Dara ach ní sé sin ráite an muir cúil drocha íirecht an san ó Íomh Bayern tá níos múna sin na tastáil bhuatha ach tá an brú a tachtan is an kickamach tá ban breise ag líise a há gíre is seo a stoppa an féidir ó sin íanamh ní féidir kickamach den ciad sco bailithe ag líad dóran í a tachan ceang ríis tá a cúigar ó chail Dara tachan ceang tríd a lár na Páirc in níos ní nach ban amháin hús chun tosaige có níl si chun é áil tá Grace Clifford chun dul roirí héin ní tugann si isteacha bailithe inis ag lísa seo ban násarí inis a faoi dhearra ag an ban chain séireach Róisín í bhrein Róisín a cúlú ní fé an pass all an trasna dí lia tehstig den dí ach tá ban ó sa cóirimach cúlín sé agus bailíonn lísa a uair amháin eile fiona. Bhd níos cúine in san Dara lechas mar bhí sa chiad lecht na cosa bochta áirithe a si tréis jabúntacha dhéanana Tráchtaire i le Cail Dara inis sásta sellbh chamá tá ban breise ag líise, chógamach líise rilí chu breúir seo in an de seaamh tehiste gan éanaad dhéanamh có ach péisce le sean san níos se có ach an count sin i dul chlé agus fóríl. Ífa ratigan a tháinig isteach in san ciad gleach. Well, be si dímách leis an gceann san an ciad íirecht aice agus curtha chlé agus fóríl an tríú ceann curtha fóríl so trí dheis déag ag Cail Dara agus 10 ceann curtha an trasnána có Tráchtaire inniuh. Cóig gotí sé gotí cóig tachan ceangan is Mary Carter uair amháin eile drochaíocht ar cúla cinní slótha imróúntaach a stig lá na Páirce nada faois na scóirna bailithe is uair amháin eile ag Anna de Bhórga Anna a tachan ceang a ggéir brisisteach in san 10 tá Berto Cail Dara mór haimpelar a níana sé sin éon de fríocht tá go dtí mó a mó ciún gotí seo in san Dara lech dímách nar chuise amach ní slótha ach beag nach bailithe líise ríisteach faoiéire céile ach nas a dúlaí in éige sinna aimsú imród in chiad sco do Cail Dara Tráchtaire tá fiona is faoi bhrú ha mairálah a chuig an dáláh haimpelarthe go míad lethach. Tá fiona tréis jabúntaach a dhéanamh Tráchtaire inniuh ban bheagach ban chróga ban eile bhí anna chróga Tráchtaire inniuh ná a cléir ní thuúla bháin. Bhí cléir an gáá Tráchtaire is dóna gúil si chun fannacht a mó ar an déhlín a tá ban Cail Dara eile chun teachtasteach i gan cúpla nómad but bhí si anna chróga go háir sa chiad lecht nar a bhí sé tastáil jabáil an genta go past an chiad sco bailithe ag ní bhrian tá Berto líise an fáin si song sa chrum. No, thug si song sa chrum is dólam. Ja, thug si song sa chrum an réiteoir rá. Sí fearragach golóir nada bhfuil si chun tic eile ó áil sa leabhar inis. Tá neart passion ag man seo chun ag bheith sin níos sló leis na kickan an iris sí sásta leis na líróidí an tríú líróid bhí sí sásta leis ach imróid an chiad sco ach an fearrag sin a churisteach ar cuasaí inis thug sí song sa grám dúirt sí rud éigent leis an réiteoir chomá agus tá tróir déag anis ar an Páirc de Cail Dara tá gach chance inis tugad a líise tachan ceang éanamh tá an slóan sa ó Cail Dara Tráchtaire ag íre an iarannach riasa
ach an áíre tá rud éigen breise tastáil ó líise ní na maná I mán bhuiil sé an tacht níl sé an tacht mar sin há falla mór curtha suas gibhar a seach de Chail Dara Lara Gilbert a tachan ceangan is tá captéin na fórna de líise Andrea Moore na há séis job úntaach a dhéanana Tráchtaire bhuiil si an cool be de point-time siú Tráchtaire tugann si de orla ní íana sé ach droch íirecht ó orla agus chunaníring a rála tá rud éigen na tastáil a ríise ach tá trí cain curtha fór rialacha a níis le cúpla núma den os agus ní chahró sé sin le cuasaí tá scórna ag tastáil agus níl siad chun tacht mar sin an chiad ceann curtha fór iad ag orla ní íana sa Tráchtaire inniuh Kick-amach eile agus brú maite a tacht ó fná líise an droch cinenne tóca an son ag gráine láir briste sias ach briste sias tí ban Chail Dara a tachan ceangan is an bhean sin uairháin eile nasaní hólaigh a gíradulchan ceangaanamh an líród sábháilta ina Páirc lámhaice agus ar an 65 Beg ticáil á dhéanamh bhean líise chomá agus athrú a tastáil go géir ó líise agus an tathrú sin a tacht faoi dheire. Aislín na gile fádric ná thostaigh an cléthe Tráchtaire inniuh tacht isteach agus igimeach don Páirc Emily Lacey ban ón híit fág tacht isteach agus ban Néomh Joseph igimeach ón Páirc Tráchtaire inniuh. Dhá ceann curtha fór iad ag Emily Lacey Tráchtaire inniuh agus an áíre níl sé sin má go leor. Tá na pointí a tastáil mhutha agus a tastáil mhutha go géir. Beg na chugan númad imethe an glóg an sa beg neart núméid í breise mar bhí neart caimhrantí maná tógach an talún agus tá beagáin há níos mú maná maná le tachtasteach chomá mar sin ceapá go bhfuil heimpur 5 númad déag fáca insan cléthe seo beidir ceithre númad déag ach tá líise ag gíire rud éigen de chrothú bhuiil rud éigen na tastáil tá an banistóir Stephen Duff a Lauert le loch banistíocht an sa an déhlína tá rud éigen breise ag tastáil mhutha Tráchtaire tá maná líise tréis cúlú inis agus nadidir cén fá Cá siad brú a chur cheapá ag an buinte seo tá ban breisiú líise ní cúlú inis agus tá siad a gíire brú a chur tagan brú ach brú míid lethach imró míid a roiig péisceile denta go an son crógacht ó bhean Chail Dara Aoife Clifford na bailithe a ríist an sa ag Lara Gilbert Lara genmh job maithan sa Dara leach mí a dhéimar go húntaach sa chiad leach an deis sin tóca ach ag curtha I bhd a dheis agus fór iad an son tá pointe fuite aici an ceann sin well amach ar clé Cumann isceil ar dheis agus fór iad an son so tá Chail Dara a cúlú tá gach ban ó Chail Dara inis a cúlú rud a tastáil tá maná líise siar ach caiise dul suas an Páirce Cé go bhfuil sé tuirseach caiise idir éigen de chrothú an líróid sin a tachtasteach mór ard ach tá ban mór ard anna frach leis ach ní aon si é agus fáin si gartú tá ban líise leis an líróid an bhean sin lá Laura Marie Maher tá rud éigen na tastáil ach sábháil óntaach an san genta mó nearní má aonanach chun an líróid sin áid agus a chuiristeach sa chúl is mó nearní hánach é sin stop an son ag Anna Dún Lee ba dad bheith sé sin séis cuma difriúla chur ar an gléithe seo ach Chail Dara let suúir déag ag gimmert mar ahí go maitheann sa Tráchtaire go háire an cúlbar an son bhfuil chamedí scaní Anna Dún Lee a dginmh sór job leis na kickin amach agus sór sábháil an son cheapá le mó go meach cúl fuite ach níl ba dad tá siad a teachta ríist péisceile an lán cholíon is sin éad fearlí gur rud éigen de athrú tá na himhreacha a tachan ceangan is tá ar an Irial ar an trasna dí Hennessy tá Hennessy tréis cúpla ceangan chur fór iad tá cúl a tastáil tá seansar cúl tá blocáil eile denta blocáil eile den chiad sco ag Anna Dún Lee ag taispáin crógacht uairháin eile sa chúl de Chail Dara Tráchtaire Anna le sábháil den chiad sco an son agus an Dara íirecht ar cúl stoppa athrú eile an son is do líise tachtasteach a gibhir feithead trí tá Róisín Allen agus gimeacht ón Páirc ar an Irial ar na gimmert má go leor Tráchtaire ach tá athrú a tastáil tá feithead trí eile i tachtasteach Tráchtaire chomá feithead trí de Chail Dara séra ní winile i tachtasteach Tráchtaire nadidir cétha imid an Páirc ní acha mé an rud an son ach tá siise tachtasteach
Is tólam gur ahrú é sin do cléirní húlaháin nach bhfuil a techt háisí gorta mar sin tá séir a techt isteach agus is tólam má se go bhfuil cethar déag a móthir a borg do Chail Dara. Beidir go bhfuil me mícheart faoi sin. Fíchar seohan is má íochan si bhar clé. Tá duine bháin ó Chail Darach an tosaigh, ní léon duine ó Laois a déanamh cosantóirí. Tá brú maidteach a teachtar an cic amach seo agus caffar. Tá sé briste síos ach tána hifrachas sa bhreis ag Laoise. Tá sé bailithe ceannacha sin gráine mór nó Fort Laoise. Cur a trasna go siúdaí óla ní íanasa. Óla trasna a ríist agus seansa gláil ar beidir cúil. Tá sí tógach an talamh, raibh sí siar tá mó ann agus tá citóg mó ann agus tá pointe eile fuite cé 3 pointe inis. Fuite ag mó Tráchtaire 5 pointe idir na fórna tá beánaí áras a teachtasteach in aigeanna bhaintear Chail Dara inis agus haimpel de tarrá go bhfuil séúmad fáca má dhéann si bhar an clógan sa ach níor a bhéon stoppa ar sin cheaping héin go bhfuil haimpel denúmad fáca sa cluiche seo Tráchtaire. Anis tá gachar a duine ón dá ar na stig i leach Chail Dara. Tá sé bailithe ag ben Laoise, benatá dír treis teach sin fé Macavoi, a fé a tachan ceang, tein sí siar, tá gach eile bhean ó Chail Dara, tefistig den 15 díirichan is, ní léon denach an tosacha có, tá Laoise lora cúil ceapa, bhfuil seach an tacht, íirecht an sach, an ceann sin go ar an trasnáin, tá neart amach ceapa, tá neart amach an ceann sin is stólam fuite ag Laura Marie Maher, Taura míad Laura Marie Péisceile, beidir go beag neart conspórt faoi sin. Idir ceir foiointe idir na fórna tá ahrú a techt chomá tá banisteoir Laoise i lorug ahrú an stólam gur ahrú chúlbáirde á techt ná? No, níl seach an techt Péisceile. Cic amach ar dús. Anna dún lé amach go dtí an taobh ach fós. Ná Laoise á bhuachant a ríist tá ben sa bhreisicha. Tá siad á ebrú isteach anis an uair seo tríd Andrea Mórn. Cat isteach anis tá ben an a sirdín ben cúil fanarlaigh iver a déhanis sin Katie Donahue agus pointe fuite ag Katie Donahue an chiad pointe fuite go siú Tráchtaire agus baidad leistigh de cúpla nua dí nach 3 pointe idir na fórna há Chail Dara in ag 3 kickamach an ag a chéile a chailúnt. Tá ben sa bhreis fós ag Laois, beag ahrú an sahanis, dá Laoise agus credinú ná cred. Tá an cúil báide a teachtón Páirc. Ímar Barry Laois ag imacht agus cé á teachtasteach ná Naomi Luttrell ag teachtasteach dá Laoise mar sin ahrú cúil báide. Is tónam go nimríon Naomi tefn mo uanta chomá mar sin tá gach ile ben ó Laoise agus an cúil báide in a measc. In leach Chail Dara. Tá siad an sochan an cléis seo a bhuachan. Ní ana sé difriocht má ein Chail Dara cúil faoin sin buinte seo. Tá 3 pointe tastáil ó Laoise. Cúil más féidir tóca siar an son. Gach bégur go ho fechtach an son. Gur gráide lálar ná nas a dúlaí ach dhéann sí job ceart mar níor a bhéon cúil báir siarachas. So gráide lálar, technical foul mar éardís i méle Culliche techniúil an son. Dentache, job má dentache, tá Laoise gur a brúchan sa i Lord Páirc in is más féidir ag cúlú tá a lán tosaí óla ní íanasa, óla déanana go má tá brú a tastáil mar nílach cúpla númad fácan sa de go ná am haimpel 3 númad fáca ar an glog an sa i Ceathirlach beag neart númadí breise chomá bhí neart maná anna de teachtasteach bhí cúpla gortathe ann chomá agus neart crack le gáilí ród nach raibh magalóir níos lutha. Tá cúla tastáil cheapá Péisceile ó Laoise bheadh sé aíoch ar 3 pointe gan éon ragart aimsú ag an pointe seo go háir leis na hathre a hála teach ach cai siad sellh na líróide aimsú ar dús. Nasan í dhúlaí ceannas na himróí is fearí mar Tráchtaire déanamh sáir joban sa churisteachcha a churisteach begáin roiada agus bailithe ag an manóna a há díreach treis teach an Páirc. Naomi Luttrell. Tá Naomi ar ruthairí héan an uair seo. Ben breise ar an déhlíne sin an stíl a tháinig isteach ins na Craobh le cúpla bliana nós agus é an úsáid ag Laoise inis. Tá rud ag an treis tála an Sathairn Páirc is tóna go bhfuil ben Laoise treis sunca hairt a ben Chail Dara tá ní chárá sé sin le éonrad sunk fuite ag líor dóir an son is stig a Lord Páirc ní acha be héine. Gachtan rás mar an ach mé mór an Tráchtaire well
Níacham ceann sin, ráite go raibh iling tairngthe an son bhean Chail Dara bhór Leadóran an sunk agus well by dad aharíonn sé sin cuasaí Laois tach an ceang jabúntach genta agus an níis ceandas Himróí is fear de Laois Tráchtaire League Anna mór imethe ón Páirc cárta dearg. Díreach an Spórt is tóna go siisirá go bhór siise sunkar dús níacham a cha sí imid an Páirc sin an príomhrád an isis. Cuasaí níos deocra Laoise. Tá an banistóir an Daimhríonna Stephen Duff a rá len cehar déag a fág a mór Páirc brúch an ceang, brú a chur Chail Dara an líróid sin a áil agus cúla chrathú más féidiró. Tá sé tastáil go géir mhutha cheappa. Tá siad an iarad, tá siad tréis rudí dhéanamh deocra dó bhéin Tráchtaire na Niuh Laois gan éon áras. Na tacticí go maith có dana chuid an cléthe. Ach, tis a mass chéile an sás an súd a cha siad fósta cléthe by dad. Mí an iste sellh, chuann sí siar ríiste di Elio túl. Séir am onlaí inis. An na cosig séire, chuann sí trasadí fa Clifforde. Tá Clifford inis an tacht faoi bhrú, tá Berto Laois inis a tachtasteach chura ach job má dentacha agus Ellie a aimsú a ríis. Caithig, Laois job níos fearr a dhéanamh an so. Chun líróid a áil ach anna cliste an son ó Leadóran bhór sin cárta dearg gribh sin agus inis í tréis sé sin a chailúnt bhí sí rá go raibh sunk fuite dénach agus béidir go raibh ach níl an réitóir a gíre ban eile ó Laois a chud an fór cá mar ráileat. Laois tach an ceang ríist inis an uair seo gráine mórn chun sí siire go dtí Mary Cotter tá cúla tastáil níl éon bhean ó Laois taobhiste den cehar déag go fóil. Tá inis by dad agus seansacha tá cúla tastáil ach sábháilta úr a bháin eile ag céile ach anna dún Laois stig sa chúl an son tá sí tréis jabúntach a dhéanamh do Chail Dara beag dína táirt amach faois na cicin amach ach an áíre bhí ban breise ag Laoise an chuid smúdas na cicin amach sin an scóir sin is stóil an fuite Tráchtaire ag céití ní runachú táirtha mí dithe má se ráfuinte idir na fórna. Tá an seacanúmad imethan sa an glog ach beag neart númatí breise. Tá Culliche agus Culliche amadeach tuk an son ag Mary Cotter agus seans éascan is do Chail Dara is seo bhfuilú síos sellbh chamád beidir pointe aimsú chomá ach nílach ban amháin ó Chail Dara taobhiste den dada cúig eile má sem bhuiile siad síos cuasaí agus sinné ní a bhéon den á lorg an son é caiite ag nasan í chúlaigh agus cred é nuag ná cred tá seans ag Laois an cléithe seo a bhuachant. Ní fiúán cóscóirí ana bheas. Bheith gáfuinte agus is tóna gúil beánaí náma an gáfuinte aimsú chomá ach beidir go bhfuil siad chun an cúil aimsú. Tá gach ile cálín inis ó Chail Dara taobhiste den na dada cúig héin. Bheith sé deochar a cúla aimsú cheappa. Bhfuil siad chun gáfuinte aimsú. Denta go maith an son agus bailithe ríist ag Hennessy agus ceálaí a tidimisteach. Dain siar a seans ag Laois. Cúl fuite! Ag Laois! Laura Marie Maher! Agus é sáte sin ag chuice! It's an own breise! Cúl den chiad scá díreach an rud a bhí a tastáil! Agus den giadúir sa chléithe Tráchtaire! Tá Laois chun tosaigh! Agus é búirte coiríis ach caiite! Tá pointe tastáil ó Chail Dara! Tá mainte Chail Dara in lig! A seasamh an ordan sa! Muidir sé sin cuasaí síos tá háúmad breise imethe an sa an glógan san stad tá pointe ag tastáil ó Chail Dara níl aon duine sí síos an sa thaobh an lámh a clé mailte Chail Dara ag íre an iireann a chríosa na man áionad agus an bheirt an sa ó Laois. Well, den imó Páirc is tólam gohfuil. Den eile imó an Páirc, níach mé cén fá, ríis níach mé mór an Tráchtaire. Mary Cotter imethe ón Páirc. Agus Chail Dara inis a gír tach an ceananamh a kick pass isteach, bailithe go Craobh a beagnach ag ban Laoiseach ag caiiltecha faoiarra, Leadóran inis, sibh an naid, chur a trasa go dtí mia, bailithe ag mia, tá mia treis sár job a dhéanamh a Tráchtaire, tá Culliche genta in aig mia ach ceappa go bhfuil sé seo beagáinín ró ada amach dóibh.
Begle feshkent in is tachan count show and the stoker nasa vegown. She nasa ni huli hound. Well, brew mightig lads, need more on goegown. Tá nog ri noun. Need more on goeg. Agus chance ga nasa. Better shocher and tras non will. Tá nasa own. Tá Roshi ni vrin a gira tachan Páirc. Tá Roshi na gira Tráchtaire agus an count show Hogan Peter. Ahru one Ellenson the Leash Homa Kate Jacob a Tráchtaire fuiere. Ní dólan go bhfuil chun scoile le Roshi ní bhríonn Tráchtaire bhfuil. Tá well si Roshi na hóca gé. Tá Roshi na muisteach by dad. Well, díreach an am. So 3 numa gad coig second breshim and so Aaron Clog. Ceapá gúil míad beagnach ann ó thaobh clog Philip Conway de agus tá pointe tastáil chun scóscór a dhéanamh as an Cluiche seo a ceapá. Tá Roshi na stig agus tá éireann níolú i mo Páirc. Sushi isteach cúpla méidir sa bhreis. Well, it tisha mar chlé will on posta agus tre seachtamach Cullish genta ceapá tá Cullish genta an son ar bhean Dara will kick Sir nu kick Pinosh is stolen. Well, tá ben Dara tógach an talamh agus gan é an áras tógach an talún é kick isteach hos é sin tebh stig an Mosca lads. Maintir líise táirt amach an réiteoir chun náhairt leis na lads tá fiúr an gúil. Docail rá an taobh stig nó taobh mó ach ceapá mátha kick Pinosh so go ráoch ban Chail Dara don fointe. Docail rá. What? Docail le creidún go bhfuil míad an so agus go bhfuil líise pointe an tosaigh Chail Dara an tosaigh an Cluiche lig agus an son dulach an ceang úntach genta líise le cúpla númad an nuas ach sunk fuite ag ban Chail Dara gan éon áras. Kick Pinosh, lads. Kick Pinosh. Tá ban Chail Dara fós síos ní mar ó cinnte cétha ann. Ní ana sé mór an difriocht ceapá gribé seo an immert dhearnach a bheith a going sa Cluiche. Nasa ní rúlaigh ó bailá í seasamh suas chun an ceann seo a thógant. Bheith pointe go dás. Bheith cúil níos fearr. Mí go bra, ná míad áirithe begáning gortach leanamíd leis an immert. Cred éú ná cred, tá na fir beagnach réig chun Páirc an sa ó líis ach na maná. Siad na maná an príomhrod faoi láthair. Tréis dulch an ceang úntach a dhéanamh le cúignú denúmad an nuas híidir pointach an tosaigh ach seansanis ag Chail Dara iad héin a church an ceang agus fanna siad san sa chréibh Sinsir na bhríonstra chuing trauma chailig a dul siastín idir bheannach. Nasa ní rólaí. Bhí an cos sínte ag Ímar Barry ach ní ana sé aon difríocht isteach ón gos agus cúil fuite ag nasa ní rólaigh agus an adóid síte an sa ag Philip Conway i Ceatarlach cad é mar chríoch Cluiche ní ra bhéon den é ceappa ag le cham go mar réon seans ag fuireann líise tacht siar agus seans bheith cos an numatí dearnach bhuairad ar an cúil an son an cúil a tacht ó Lára Marie Maher ceappa mar galéir go raibh sé buaite ag fuireann líise ag an buinte sin ach an son the has Ceallaigh ach Roshi ní bhríonn na tháinig isteach ag an second dearnach fúil sin posta tháina sé amach a rís tógach an talamhí agus an cúil tóca ag nasa ní chúdaí ag díreach isteach ón gos. Well, cad é mar chríoch lads. Cad é mar chríoch gan éon áras an sa i Ceatarlach. Chail Dara inis a fannacht suas líise go tregóideach a titim sios go dtíon idir bheannach an bhliain seo chuing. Sin é bhuaing a cháirde, téige go dtíon Peil, na fér a gémart inis, in aig an dún,
Wúinge gléir caimid an hála hógan so agus rasta in the sin. Gurmíad magah ilig as a bheith lingtrach nó nach chuirde go dtí níos déanaí slán. Róisín íbrin count das go chun tús a chuir le cuasaí trach nóna Andreas Sásta dulí héin más mín lethe captain the fórna trach nóna tá Berto Líis tebhle tensi héin ach is sin a dul haran trach bailithe ag Ellen ní dúling in ish. Ellen tever sicht an dír an kit ógach an count show. Well, pointed and chiad sco. Ellie beidir íocht eile hógan. Ní rai sí héin. An captain le shelf curhisteach. Chofadal le Mo Nerney bí Mo a goni dain séireach. An chiad íocht de bó. Eile ha dowling a tacht. Ach an cangidish. Líró all an curhishir gedi Clifford. A bailithe egiver a cahar deg. Roshi ní vrein agus pointe aimsethe. Rísh tan a hifracha co. Agus sa shelf a co. Ta lír dorn a stig le héin. A sí lor cool beidir. Níl pointed das is gun kinne cart beidir. Hey nach fós fine ní á lú spás an son ha sí tebh stig den dí agus taisbáin sí beidir. An fága bhfuil sí a tosú trach. Ní réon farcáin an sa a bhríon ní chúlaigh ó jinky náling tebh stig den féin well pointed den chiad scoch tebh a mó den go. Catistachan is tan ban on a Shirdín ban cool fanarlig iver a denish sin Katie Donahue agus pointer fritter e Katie punish by that agus Shamsaka ha cool a tastal a savalta ura one ele e kele ach anadum balle reached ag Hennessy agus Carlow a tidimistach dain share of Shamsig goal fritter Trauma heilig a dul shiestin idir vianach Nasni Roli So, cos! Bhí an cos